Corrida kito dari Bengkalis, sanak. Ah, ini penumpang spesialnya dari Puncak, ah. Wah, yang inyo bana, wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, dunsanak, ketemu lagi di channel kampung kito. Ini kita di Jalan Baru Murai Alaman Panjang dari arah Murai, dari Pertasop Murai, sanak. Bagi sanak yang akan nanjak, yang BBM-nya kurang, nanti bisa diisi dulu di sini, sanak. Ini ada Pertamax. Nah, karena sepanjang jalan dari Murai sampai ke Kabun Teh, sepanjang jalannya tidak ada yang jual Pertamax, sanak, ataupun Pertalite. Jadi pastikan dulu BBM-nya cukup. Dan alhamdulillah, cuaca pagi ini sangat bersahabat sekali, sanak. Paneh badangkang ini, sanak. Ini edisi hari Sabtu, tanggal 11 Juli 2026. Yang melintas di sini harap bersabar dulu, sanak, karena biasanya portalnya buka tutup. Ada pengerjaan penggalian di puncak tu. Jadi yang lewat harap bersabar. Selalu pastikan arahan dari para pelintas. Nah, ini bersabar menunggu menjelang portalnya dibuka, sanak, jangan terobos. Nah, ini Bang Ipul. Nah, ini Bang Ipul, sanak. Bang Ipul nih, Bang Ipul. Nah, beliau lagi cek lokasi. Apakah semuanya berjalan dengan lancar? Bang ini nyari istri, Pak. Oh, nyari istrinyo tu. Oh. Alhamdulillah. Insya Allah batamu capek, Mak. Ah, tu. Ya, kita nunggu portalnya dibuka, sanak. Jadi yang di sini harap bersabar dulu. Jangan menerobos. Ayo, lewat, silakan lewat, sanak. Nah, portal udah dibuka, jadi boleh lewat. Nah, hati-hati. Rame tu, Pak. Rame, rame. Ah, rame, rame. Ah, rame, rame, rame. Rame pelintas di sana. Semangat, semangat. Nah, nanjak berapa orang? Rame nih, rame. Oke, ya. Gas. Gas, nah, gas. Gas. Hati-hati. Hati-hati, jangan jatuh. Mantap, sanak, mantap. Oke, sip. Ini Agya di belakang sana. Agya, kemudian di belakang lagi ada sedan. Ah, kalau agak mulai maulah di sedan di sana. Ini Vios. Ayo Vios, kamu bisa. Agyanyo lah agak mulai maulah sana. Agak mulai maulah. Oke, ayo Vios. Alah mulai mabuk. Agak mulai maulah deh, Mam. Ayo. Ayo, Vios, kamu bisa. Oh, ndak mau doh. Nah, penumpang terpaksa jalan kaki. Ah, penumpang bajalan, semangat. Semangat, jan dicubo, panjang lai, panjang. Semangat, semangat. Ah, penumpang terpaksa jalan kaki. Ayo, semangat. Yang Agya masih aman. Agya masih aman. Dan sayang. Tuh. Balap kena. Woi. Nah, ini sedannya coba lagi, sanak. Tadi agak mabuk ketika Nah, di sini bagiannya agak mancakik, sanak. Nah, di bagian saketek. Nah. Oh, tarik, tarik. Sip. Ini Agya mulai mangular, sanak. Nah, malanguah Agya di sanak. Tapi mantap lah, bisa. Lanjut. Terpaksa dilansir. Dilansir, sanak. Nah, baru sampai. Nah. Nah, Pak kito ka manuju Muaro Labuah, sanak. Perjuangannya luar biasa. Ah, ko perdana pakai oto kamari. Biasonyo pakai motor lancar. Ah, kini, sekarang pakai mobil. Aman, Ibu. Kini tergantung sopir, leh. Dilansir, lansir. Ah, dilansir carito, sanak, dilansir. Ah, lansir, lansir. Eh, sandalnya mana? Ah, dilanjut perjalanan di sanak. Setelah rehat sejenak, lanjut. Ah, semoga kuat nanti nanjak di sanak. Apa nama channelnya, Bang? Lanjut perjalanan. Yup. Kembali dilanjutkan perjalanan, sanak. Tadi sempat trouble dikit. Tabatuk-batuk sedan ni, sanak. Sekarang udah mulai, udah nanjak lagi tu di depan. Tapi memang bagi dunsanak yang nanjak di sini, kalau dengan mobil, perhatikan penumpangnya. Kalau muatannya overload, memang nggak akan kuat di sini, sanak, kecuali memang mobilnya cukup mumpuni untuk nanjak. Tapi kalau mobil biasa, kayaknya agak kesulitan. Apalagi bagi mereka yang baru, apa, baru pertama kali coba nanjak di sini, ya. Ini kemungkinan besar sedan ini akan batuk lagi di tanjakan rest area 2 ini. Kemungkinan. Cukup kuat dia, cukup kuat dia ternyata, sanak. Tuh, ternyata cukup kuat juga dia tanjak tu. Sedannya luar biasa, ini Vios. Akhirnya Viosnya bisa. Oh. Akhirnya Vios sampai. Walaupun nangis. manangis tapi tetap sampai sanak. Oi, mantap. Sampai akhirnya. Pulang kampuang, lai. Urang mulai sekolah, lai. Dah, mantap. Alhamdulillah. Nanjak sanak, hati-hati. Oh, ini rame ni, rame. Rame penumpang ini ya. Jembatannya. Oh. Ini ada dua lagi nih, ada sepertinya Xenia dan Avanza. Ah, ini agak mabuk juga sanak ni. Sip. Ah, ini hati-hati. Ah, setelah sasak angok nanjak, ah, dibayar rehat dulu sanak. Aman dah? Aman. Aman. Isi bensinnya dulu. Isi bensin dulu. Bensin awak isi dulu. Ah, bensin awak dulu, baru naiak ka ateh liak. Ah, mudah-mudahan lancar ya. Amin. Aman, Ibu. Lah lewat tahapan satu baru. Satu lah lewat. Tingga duo lai lah. Duo lai. Oh, di sana. Pak Haji lah minun sanak. Ah, minun Pak Haji ko. Joden sanak sama Temi. Capek pai ko, Pak Haji? Ya, agiah rondo. Ah, durian juga tersedia sanak. Tambuah. Ada apa ini? Ah, mulai, mulai, mulai. Ah, ko makan durian, ko mangan durian. Ah, ko durian ko dibalah sanak ah. Onde. Ah, ini dia sanak ah, makan durian. Oh. Nah, makan durian plus nasi. Ah, syahdu rasonyo mah sanak kalau durian plus nasi. Ah, mantap tu, Ibu. Iyo. Awak urang kampuang. Nah. Memang gitu. Ah, wah, lah sampai udah gitu sanak ah. Ah. Halo, guys, dari Padang. Dari Padang beliau sanak ah. Lah bara kali Abang lihat ko? Baru sekali ko baru, Bang. Baru sekali ko. Ya. Lancar tadi? Alhamdulillah lancar. Lancar, ya. Tapi daerah Ramadhan tu agak banyak longsor. Oh, iya, iya. Longsor lamo nah. Longsor lamo. Longsor lamo tu. Ah, siap. Ko, Pak Eri Suroto ko dari, anu, dari Kejaksaan. Oh, mantap. Komandan itu. Pak Eri. Ah, mantap. Bapak, selamat datang di Binuang, di Jalan Baru Murai Alahan Panjang. Bapak perjalanan tadi, Pak, lancar? Lancar, aman. Aman, ya. Ini Pak Budi dari Polda. Ini Pak Budi dari Polda, sanak. Ah. Alhamdulillah, Bapak perjalanan tadi, Pak, lancar? Alhamdulillah, lancar, Pak. Ah, tapi agak ngos-ngosan atau Pak tadi ko? Agak aman. Agak badampuang juo tadi, Pak. Ah, badampuang. Ya. Ah, tapi sejauh ko aman, Pak, ya? Ah, iya. Alhamdulillah. Ah, kalian masuk, kan? Siap, masuk, kan? Siap. Ah. Ah, ko ni dari ma ko? Dari Lumpo. Oh, dari Lumpo. Pulang kampung. Oh, pulang kampung ko. Bah, lancar tadi dah? Alhamdulillah, lancar. Lancar. Lah kesekian kali. Oh, lah acok yo dah. Ah, ko, oke. Oh, apo, Bang? Kantor yang 5 ton satangah tu. Oh, iya, Bang. Kini nyo santai kamari lai. Oh, lah pemain lama kiro sanak. Pemain lama. Pemain lama. Biasanya bawa canter ni sanak, 5 ton. Ah, sekarang udah. Ah, ketua kito lah sampai sanak. Bu Ben. Karekel yang kalian. Kironyo dah. Ah, ni udah kito dari Bengkalis, sanak. Ah, ni penumpang spesialnya dari Puncak, ah. Ah, gimana perjalanan tadi, Bang? Oi, tanjakannya ngeri. Tak kalau tanjakannya. Tapi aman ya? Aman. Ya, siap, hati-hati. Lanjut. Kampung Kito. Siap. Wah, ini keren nih. Oh, tigo. Dari Bungo Pasang, sanak. Ah, tio baca durian leh. Nah, ko dari Solok, sanak. Dari Arosuka. Tu. Tu. Tambah ni. Ah, makan tu. Ah, ndak padeh lah tu segala. Ah, tambah je durian dulu ni. Weh, kuah. Pakaluan paruik mah, sanak. Baa ko carito ko. Onde pitih ha siko. Ah, nyo sajak jadi eksekutif ko susah, sanak. Kalau bahaso anak ini CEO, nak. Iya. Oh, sajak jadi CEO ko ni agak banyak apo. Ya, CEO nyamar kiro. Antah CEO saing. Ini komunitas Hitman, sanak. Dari Padang Aro beliau, sanak, ka Pasisia, kemudian pulang ke Padang Aro setelah ngopi di Kadai Tiga Saudara. Hitman Touring and Coffee sampai di Puncak Binuang, sanak. Ah, uni kito menunggu makan tu, sanak. Ah, tu dari Sago. Selamat datang di Puncak Binuang. Ah, lah sampai uni kito di Kadai Bambu Juna. Durian jo kotak tu kito, sanak. Ha, kuah. Wah, 10.000. Murah meriah, sanak. Ah, makan durian lah, Mak, Pak Haji kito, sanak, ah. Konde, paten, Pak Haji. Kuah yang inyo bana, kuah. Bagalonok, Pak Haji, bagalonok. Ah, kuah. Onde yang padiah bana, Pak Haji. Onde. Si kecil mungil, sanak. Onde. Yang kuniang dapek dari kito, apak kito dari Padang, sanak. Ah, onde. Yo paten bana, Ibu, yo. Yo kamek dapek, Ibu. Ah, tu. Ah. Oh, kamba durian, sanak. Ayo. Ayo, tan lah. Onde. Oh, tu. Tapaso manyapuik, sanak. Karena kalau ndak, nyo sembayar kawan. Ah, makan udah, makan lu. Ya. Ah, langsung pasan aja. Onde. Alah batambuah kiro. Oh, lah salasai cakak kiro, sanak. Alah salasai cakak kiro, sanak. Ah, tingga ngopi leh. Ah. Ah. Yo lamak makan sanak. Ah, makan lamak sanak. Yo dadah talua samo yo. Ah. Duo lah. Duo. Ado, oh, duo porsi gitu. Anak ka pereh, ha. Kalau masuk duo. Anak makan jo anak ka pereh sanak. Gulai udang. Ah. Bapiriak cakak mah tampak mah. Ko tas ko bia den baok dia. Ah, durian rancak ah, ude. Tu durian, Dek, Dek, Dek. Tu durian, Dek. Ah, ko dibuka langsung siko sanak ah. Oh, dipaten-paten. Ko mah ko bapak ko yo kan? Ah, kuah sanak ah. Di Paten isi, yo. Paten isi sanak. Nampak ko lah siap sedia nampaknyo. Jauh mah dari Indopuro sanak kito sanak. Ha, tu ah. Siap. Ha, dipasang. Ha. Kau pai ka ateh, kau pai ka bawah? Pagi angkek tadi nak. Di mano? Pais motor. Oke. Mantap. Pais motor. Oke. Terima kasih banyak. Oke. Ah, siap. Ah. Iya. Iya.